أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقومين وهكذا كم جندن كيرت القرآن وجه وكي سورة وجه معكما ماتيري كما به قطون إنما بس عم قطع قارون دهنا من أسفوان كيرت القرآن وجه بيس سورة تكابه خاص كو بس فلوتا ماتيري كما معكما هوري كما قابيس جينا سورة تكابه قطون هوري وهكذا كي هدافا وهكذا كي إنما سأقول منا أبدو سأقول مدنوني شك نتكير القرآن كي الله سبحانه وتعالى كلام فلو كمغاواتي إلى سبحانه وتعالى كلام فلو أي ماتيبري ما بجنبا كلام فلو أمي ما وكين أقول من آية نوتا سورة ما كما به قطن خاصة نس نكمغاويس أي ماتيبري ما كلام فلو أقول من وهكذا كم مهارو أم فهم دري وهكذا كافواني يوسف سورة بيجود تدم سورة جماعة كما متركم جماعة وهكذا كان تنقله ديجو كننج دري أدي تيمبنا ريكا ميداروس ديجو لعند إنما سأقول دنوا الأفوان يوسف سورة توجا ذكر كوري جنبا وهكذا توجه مهم مكامتك أقول من كودا وقت كله نجافان هنا بسمي تفسيره درست كنونه تفسيره درست ميفورة تفصيل كورن جهدانه نوت جهينه أو دنوا الأفمان باي علوم مرين مسورة توجه آية تكون فائدة قط جاء جدك هاهنها فائدة ذكر كوربافه بيكانو فيدالو فاوي فهوجي بيكانو فيدالو فاوي تيم من تفسير كرموغا مسورة ستيكي ورجينا فار تفسير كودي في مكمة فهاركوس كوري فهارتك خلافا إتورو فائداتك حاصل يجندي كم يكس أول دنوا دفعنا بعد دليل يوسف سورة أول من جه سلف بيكانو كيوا فيدالو ونجيناك خاصة كون أمر دنوا على فان صحابي بيكرون كترين عمر بن الخطاب بيكرين فان خلافته جا فتسنا ما دوجا كيوا ودارون جينا سورة كي سورة يوسف كي هم إغوتا عثمان رضي الله عنه كليك فانوس كيوا ودارو وداعين كليك فان خلافته جا هم بما عمر كفانا بيغوتون أسفا روايته جا أسفا إبيكلا كريوا كربني عمر رضي الله عنه فتسنا ما دوغا سورة يوسف كيوا ودارو وداغنومون إنما أشكو بثي وحزني إلى الله مئة كيوا ودارو وداغن كيري تكورا في أدو مسكتوغي إمي فهو سفاها من إبي أقول منجي فتسنا ما دوغا إمي فهو سفا كيفاري إمي فرطم سفكم بسويدان نونيا ديوانا سفكم بسويدان إهنما بس أقول منجي إشاء نماذج के नोता साफ को दन्नवन्या गुम्मे के हुकुर नमाज़ के एबे करूँ के फ़तिस नमाज़ के जमात के अदल तफ़ात नुआन इन्हें उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कीर्ति कुरब मुंगिंदे भी अडु एम्मे फ़हुसफ़ का हुन्वी बेकल को अडु अस्सवा फ़वाकमा विदाल फ़ावने अने बेकल को रिवा कुरब वागुतुन तिमंग सूरत यूसुफ दस कुरबी हम फ़तिस नमाज़ुगा उस्मान के फानु कियवा विदालवा अडु अस्सवागिन माने कियवा विदालवा ले गिनका मट्टका एमगो दन्नवाला फन हम हदां आकोल में बे नुकुता ता गोन में दन्नवाला नी अगोन दन्नवाला फन बे बेकनुन देखे वडा गन्नवे नुतनवस्कमा हास्कं हिद्दतिकं नोता मोलिकं मेदुरिफावा फरायतकुं गिना यूसुफ सूरे कियों एदेविगेम वाकम एगे मकसद नो सूरह कियोम के सबों मोलिकम फिलागन दियो में सूरत गावा खबर तका मानाया वाह कतका में दुविस्ना फिकुर हिंग गुमुं अर्गुन में ना लुई लिबिगन ना सबकी यूसुफ सूरत गा मी वनी हिंग हुरिहा सूरत गा खिलाफ वरंग हा आदे खिलाफ खबर तक
كم مادانك كم دماغك بلاليس أقول من قدير مع حياتك كم الدماغ الجميع مصيباتك قولي كمس حادثة يوسف سورتك وان أقول هم دنوا دفن الله سبحانه وتعالى إبيك لك حياة بلا به مها تفصيل وهكذا ذكر قربا في إنه يوسف عليه السلام وهكذا في مسورتك خاصة أقول دنوا دفن الله سبحانه وتعالى مي سورة كورين باوال وافا ونوت مي أقول منك مصحف ترتيب كوريفا وقتم ذكر كوريفا سورة هود أدي مي سورة يوسف مي ده سورة كيبس رسول الله صلى الله عليه وسلم ورا ندقو وقتك إكلي فانا تسلي لبعد مقتم الله سبحانه وتعالى باوال وافا وده سورة هود سورة قرص الله سبحانه وتعالى ونيك وريج نبي بيكلون نام دو كنتا هنگا دي غوتا بيكلون الله سبحانه وتعالى نصر دبوا فا واغ بيان قربا همي غوتا يوسف سورة الله سبحانه وتعالى بيان قربا فمي وني كتري كمان ادي فراتكن هيور لبادين خبرتك رسول الله صلى الله عليه وسلم حياه بلغا امه هدتي وقتك مغاوا اكلك فانا دوتك مدد دب منجند اكلك فانا لوبتي ابي كبل خديجه رضي الله عنها يا ادي اكلك فانا هيتر وداغ نو مكه مشركون ودغوتكم سلام كدم هره غتك هن اكلك فانا بدبيبه ابو طالب مي دفران اكو اكي كادا غتك اكلك فانا وكيو وداغ تمغه هيتاما اكلك فانا بدوه مكة المشركون عندقوتا إكليك فانوك مچا انتهايا بدو إفاوي وقتك الله سبحانه وتعالى ميد سورة باوا لبوا إكليك فانا كريمتين فنن اتنا خلاف نصرك خبر كورفن أقول النبي يوسف عليه السلام مدوغا كنت هنگا دا محمد صلى الله عليه وسلم بيان کو دفني يوسف عليه السلام كي نبي بيكلي එකලෙක ෆානුගේ බෆාකලුන්නකි නබී බේකලේ කාෆා ෆුලකි නබී බේකලේ මුනිකාෆා ෆුලකි වෙස් නබී බේකලේ එෆද නබී කමුගේ මති ෆුෂකුම් වඩාගින් ආයිලාගේ තෙරේගා බොඩු ආයිලායෙන් ඔය බප්පා ෆු නබී බේකලේ කමුගා වීර් එකලේ ගෆානකි එබ්බෆා එග බාර බේකලුන්ගේ තෙරෙන් එබ්බේකලේ එහෙම ආයිලායෙන් ඔය මෑම්බෆන් තෑරීගා හුරි බේකලේ යූසුෆ් ගෆානක යූසුෆ් আলাইহিস සලාම රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම කි එයා ඛිලාෆා යතීම් හාලු කොලුග උෆම වඩාගෙන්නේ ඒ ෆහු එකලේ ගෆානුගේ මෑකමනා වෙස් එකලේ ගෆානා අදි බොඩුබේ කාෆා ෆුල්වස් එකලේ ගෆානා දාදේ තුප්පුඩු යරුගා වකී වඩාගෙන් ෆි ආහරුගා මාකමන අදි අශෙක් ආහරුගා කාෆා ෆුල් එහුරිහා නිකමත්කම කුරිමති වෆාවා මතිර නබියා මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මියංගවනි නිකම් බල්ලවාෂේ කලේ ගෆානුගේ අඛා යූසුෆ අදි කලේ ගෆානුගේ බෆාකලු යඅකූබ එබේ කලුන්නා තිමන් ඉලා කුරිමති කොරවි ෆිතුනා ඉම්තිහාන් කීවකින් හයේ යූසුෆ් আলাইহিස් සලාම ජෙහුනි එකලේ ගෆානුගේ බෆාකලුන්නා අදි මාකමනායා ආයිලායා වකිවෙගෙන් දාන් එකම බල්ලවාෂෙන් දෙන් යෆෝ තිමන් ඉලා සුබ්හානහු වතාලාගේ ඒ අඩුන් යඅකූබ් আলাইহিස් සලාම යූසුෆ් আলাইহিස් සලාම කිත්තරේ වඩාගෙන ඒගේ බදලෙක් ගොතුන් තිමන් ඉලා සුබ්හානහු වතාලා එබේ කලුන දෙව්වි නසරා බදල් බල්ලවා යඅකූබ් আলাইহিස් සලාම එකලේ ගෆානු උෆන් දරිකලුන් ගෙල්ලි වඩාගෙන එකම කිරිත් කොරවන් සාලිස් අහරුවන් දෙන් ජෙහි වඩාගෙන එවරුම් වසකලේ ගෆානු විදාලෝ මගෙන් දෙවි فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون ريبتي غوتوغا كتري ونون غوتن نتي الله سبحانه وتعالى تبام تصفكرا كنتكم تمن كديغ فانن اهيتري كما مدو دبواند انما اشكو بثي وحزني الى الله تمن كديغ فانو هوريها وسدت كما كاشكواي هوشلونغوتي الله سبحانه وتعالى حضرتش
ehmima ekettirikamuge badalek gotun salis harfahun Allah subhanahu wa ta'ala ede bafakaluna baddal wevene go minbaru kurawwa adihama ehme Yusuf alayhi salamuge muli aila ekkada diha akhunna ekuga ekalege fanuge ehiterikama madadan anna nago Allah subhanahu wa ta'ala meduri kurve iburatum furigemwa surate Yusuf surate ki lobete akhunne Allah subhanahu wa ta'ala kirit Qur'anu ga mifada wahakata dhikr kurabba fa wani agun men ibran libigatu mattaka hama ekani munifui filwanan aduhala wahakata ki gotuge nun agun kuri regastannom degode mahud sura Allah subhanahu wa ta'ala nimma wala wafani wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak timang ila subhanahu wa ta'ala emmeha nabi be kanunge khabaratakum kadeg fanam mi khabar kurawani ma nuthabbitu fuadak kadeg fanuge hippulan hamajhuma thabitukan gines dene wahakateke وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين مي وهكتوغا كدغ فانوغا اريهن اي انني حق تدي ادي مؤمن تكون نتكاهري ماتيوري واوضى نصيحه يفو يوسف سورة الله سبحانه وتعالى فتوى ميوني تمنا آياتك نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن تمن الله سبحانه وتعالى امري بتوجم واه كديك فانا كياده بم اقول واني مي واه كتكوري توغا دنواف امري بتوجم واه كيرت قرآن واه كتكما مدغ شكن رسول الله صلى الله عليه وسلم دينودا نوگين ادي مكه غهولوري ندن واه كي يوسف عليه السلام واه كي ehnamas agon men nakashawru kama kirit Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala angawa fe nuwane hama emme ibarat emme kalime emme lafz ay haggu adi emme ribeti waha kamuga nu miyvore tedu waha ke ko bato lobeta khunna miyvore bodu munifu filumaki adi hingama johumaki ko bat haggu aduwa hagen haggu ungenigen baegge hitan ufala hamajhun libigen ebeka wani hatta usmanfa ekamok insana ghafilu gannani doga makara hilata ulwanuge wahakataka manzaruta balak en insana ya genesteni hama echi doga makara ulwanuma hile ege badaluga haggu tedu ungeni aduwaha hedumaki insana ya ekamuge sobun haqqa magufeni gindanakam وإن كنت من قبله لمن الغافلين كالإغفان ميكورين إكان دنورداغن وبيكدكمغا ويورداغن نوم أو دنوا فان مي واهك مي سورتغا الله سبحانه وتعالى ذكر قربا فاوي هتر هو فنگي واهك مي هتر هو فنگي واهك تفات مرحلات كي الله سبحانه وتعالى جنوفن ام سورتغي ترونا آية الله سبحانه وتعالى ذكر قربا فني هو فنگي واهك اي يوسف عليه السلام هو فن dem fenunu ane de huwa fenaki jaluga ekadeg fanu arihuga vi de zuwanunna fenunu de huwa fe ane huwa fenaki misruge veriya aziz de ke wada genne huwa fe emma إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين مي هو فنوغي مچ مولي سورتوغي حادثة بنا فمن එමෙම යූසුෆ් අලයිහිස්සලාම් දාade තුත්තු ඉරුග එකදේ ෆෝන් දෙක වරණාගෙන හෝෆෙන මි හෝෆෙන් බප්පා ෆුලා කියා දෙවීම බප්පා ෆුලු ජවාබ එබදෙවා قال يا بني لا تقصص رؤياك على اخوتك فيكيدوا لك كيدا එකලෙක් ෆෝන් විදානනේ බප්පා ෆුලා ඇතිමන් කලින් ෆෝන් දෙක වරණාගෙන මවහාර ෆුලුගා ඉරා හඳා අදි 11 ප්ලැනෙට් නොත 11 තරි timan kadege fana sajida kuruniko ehiduga bappa fulo vidalon yaqub alayhi salam nabi bekana ekadege fana engi wada genne hofenuge ta'bir mane ki hofenuga mivani yusuf alayhi salam adarikaluna libada gannawan ule mativeri kamekkan ehem bima insanunge tobiyataki ei ebbonde bafa mihun kamuga wesan kurigas mewa kadanna fan ebbonde bafa mihun kamuga wies hasada veri umakki ei ekashigem wage kamuga wati kalefane vidalwani
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا كليك فانو أخونتي خوفنو جوا كمس ودارو وينو دباشة كليك فانا أباميهم كهيبري ريو مرا وفانته هاو دنيم بس ميهكا أميك اللي بفاوا مولفور بودو مولك ماتيوري علم ماتيوري مقام ماتيوري منصب ريبت كمن أنك أيتكا إديني ماميا بابا أميهم قدرين أتكا إكني إبن إبفا ميهم كمغاويس أناني أنك أيتكا أنين أخا أيتكا أنين أختا أيتكا تما يفور مولغوتين نيديفي بلوا كم غوتك غويس إكن هنجا عندي إن الشيطان للإنسان عدو مبين هم كشون شيطانا كي إنسان أجا مچ عداوة تريكام بودو وجم بيام وجم عداوة تريك إف الله سبحانه وتعالى من سورة قومنا خبرك رباف مبني لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين يوسف عليه السلام أدي كلك فانوج أخونج وهكذا أهانة بيكا أولم فيلوانة بيكا එබහුට්ටේ රංගලු හැකීතකේ අගොමෙන් දෙනිගන්නන් එදේකම අවානම අගොමෙන්න එකලේක ෆානුගේ අහුන්නා එකලේක ෆානා දෙමෙදුගා හිඟාදී කන්තක අදේ ඒ මුලි හාදිසයන් අගොමෙන්න ඉබ්‍රෙල් ලිබිගෙන් ඔගොන් දන්නවා ෆාන කුරිගස් අගොන්හම මේ කොඩකෝ හඳන් ආකොල්ලම ගොතුන් යූසුෆ් අලයිහිස්සලාමුගේ එබ්බෆා බේබෙන් එබේබෙන් එකලෙක ෆානා මෙදුගා නොතනවස් කම ඔෆෙදුනි එබේබෙන් ගස් නොබෑකම කුන් නෝනේ අස්ලුගා එහෙන්නමවස් ඉතුරන් මොලෙ බේනොම් වෙගින් බප්පා ෆුළු එක ඔක්කෝ ෆුළු දෙකේ ඉතුර ලෝබිවා කම ඉහ්සාස් කරවේති එලොයිබ්බා එන්හම ලොයිබ්බෙන් එබෑමි හුන්න හෝදු මට්ටක නුවත බප්පේ කෑරිගා එලි ගෙල්ලිෆා නොත මදුවෙෆා ඔයි ගෑක්කන් ඉතුරු කුරුමට්ටක එබෑමි හුම් බේනොවි එමි එබෑමි හුන හොරි හුරහෙක්කම ගාවි යූසුෆ් අලයිහිස්සලාම් නැතිකොල්ලා එහෙම බීම ගෙනසූරි වාකතන් අලගොඩ දන්නවානි කීත කුර්ආන් ගල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දිකුරු කුරවා මෙවනි කොන් කහලා අජාබ කුර්වනි වි වාකතක තුමින් කොම්මේ වාහකේ කී අගොම්මන්න හොරි ඉබ්රත ලොබ දඛුන්නේ ખાસක මිහුන්නා මුආමලා කුරා රුග ඒ වෙරින් කම ගාවිස් මෑම්බ ෆෑන් කම ගාවිස් එක්වරින් කම ගාවිස් අගොම්මෙන් දෙනගතු මුහිම් වාහකතකේ إكاكم ابن اقتلوا يوسف أو يطرحوه أرضا نوتا بمن فنوالاش بمغتري دوك اللاش نوني قتل كراش يقول لكم وجه أبيكم يرنتي بامي هنگ بابا فلوغي لو بلي بدان بلوا شيطانا إنسان الزينة تريكو ديغو تكي أبدو سغن دنواني كوري ريغوس إيفو إبامي هنگ أميلين إبيكو نبيكم وتكونوا من بعده قوم صالحين إيفو تي إبامي هنگ واني صالح ورنگلو ميهن نش كونكمتو راوني الله سبحانه وتعالى آدم عليه السلام فشك محمد صلى الله عليه وسلم يا حميم حرام كرفي بودو تنفافا جترين إفافا أي قتلكو أقول كوري قدنو أفان فرقان سورة الله سبحانه ذكر كرفا فوا شرك كرما قتل كرما أديهم أهم زين أي الله سبحانه وتعالى هوريها أمة جمتشا حرام كرفا فوا بودو تنفاف එගතරෙන් ෆාෆේකන් එබෑමු අරාගතුමා ගස්තු කුරේ බෑමු දෙන තිබි මී කිහාවර කමෙක්ක මිකුරන් උලනි එහෙන්නම එකන් කුරුමෆෝ අනෙක්කාස් තිමම් මෙ හිංගාෂ සෝරිහුන් කමුග වෙගෙන් දෙන් උලේනි මිහාරු හිංගාෂ මික හිංගා දැන් ෆාෆ අබදුස් ඉන්සානාය ෂයිතානා zීනතරි කොද්දේනි අධිකාරිග තිබේ ෂයිතානාගේ වස්වාස් නෝගා ජීෆා තිබේ මිහුමස් zීනතරි කොද්දේනි මිහාරු දැන් මිකන් කොෆති මන්නම ෆහුන් දැන් රංගලෝ මිහුන් නම් හෙදිගෙන් උලේනි මියුගුතු මි ඛයානා වෙලාෆා ෆොන්ති මම්මෙන් දෙන රංගලෝ වෙගෙන් උලේනි මියුගුතු මි වක්කන් කොල්ලා ෆතෙමන්නමෙ රංගලෝ මිහුන්නා වෙගෙන් දෙන් උලේනි එහෙම කුෂුගේ හාලතන් ආමා එවගුතු එයිදෙන් එකන් කොල්ලම් මේ වගුතු කම ගා ෂයිතානා zීනතරි කොද්දෙනි එෆහුගා දෙන්ති මම්ම රංගලෝ මිහුන් ගොතුගා උළුමට්ටක අනකකු ඛයාල් දීෆි එක්ගොතකස් ගතුළු කොග්ගෙන්නවා kame Quran nya walaka wattagas komme stanaka gengos komme kas den tibefna odu kiyadi fan bappa flokariya ekudin go edarin tan go e beben go Yusuf gafano ga mi beben kike dannane qalu ya abana ma kurin fashani wahaka dekkumuge mihun kariya gos kankamuge edumuge hunaruge sifatam mi hadisa ogomena fenil qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf e bappa fulay
bappa fulu kive timammenna aslu timammenna yaqin kan nubavani yusuf ge faana behe gotun yusuf faana timammen oga cherive amanka timammen kiba go ekkama medu kive bappa gabul nu korni asluga timammen kiha rangalu he yusuf ge faana meduga wa inna lahu lahafizun wa inna lahu lanasihun timammen furtama timammen mi ikhlas teri hewede mi hunne kokko yebbes efo أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون تمام الناك فنوا لا شما دما كل لا مجا كل لا ميكن كن كل لا هدوما تمام ركعة تريوانا بودو سينغا ديه فيرهون تمام منكي تمام تبكا درجو تدمر نك بابا فلو بدار وني قال إني لا يحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون تبامي كده فانا من غافلون تبا minika etchengas ekade fanu kaadagen hinga dana kama meduga timan kade fanu birfulugen wada gannom bada jawab qalu la innaka lahu dhib wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun timam men bodu diha firihan tibba kina he minika wagen as kalani timan men erum mi kiha bodate abajwerin kamuga wan hemi me hemwi ka timam men nudenam kommegas diumaffoga ahama ebami hun ekale gufanu etuppulu yusuf alayhi salam waduge tere wattala maffuga ebami hun egota kanta kuru maffuga hitun bodu makaren hadagen bappa fulu karen anne kongadi ko waja'u abahum isha yabkun arun kurire ga stanna afan waja'u abahum isha yabkun ebami bappa karen annani awmoga degote ebami hun ikhtiyar kofyot egota ki isha wagutuga माने कि अंधेरी कमा मूर्ण मती रंगला साफ नुआ वगुतुगा बप्पा फ्लो करेंगे ज़मान की ए अंधेरी कमोगे ज़मान कमा बाती में ज़मान हमारा तफ़ातुआन ईशा वगुतुगा अन्य युरुगा वरगिन कंकं हुन्ना ने फोरोई वरगिन कंकं फालो नुआन अहमवी मा देवना कमे गुतुगा एबामी हदाफ मनी वजाओ अबाहुम ईशा यबकून ईशा वगुतुगा रोमुंगई बड़ जिंगा फिरी हैं दरिन तके बप्पा क्या ने दिह दरिन एम्मे रोमो ए वाकोट कोरी रे दन्नेविंग रुयुमकी ए हुज्जतिन नो हेक्किन नो ने ए रोएफाने मीहको कितेमे वरकब्बेस एकम ए हेक्किन नो ने ए ना ए दक्कंगुळे वाहकागे तेदिक्कमे नो ते दक्का वाहके तेदिक्कमे नो ते एनगे हितन एवरन असर कोफ्फकमे रोएफान अधिकिते मोड़ वाहकतके बस दक्कफान अन्नगोतंग अस्की के दन्नवनी qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa 'inda mata'ina fa akalahu adh-dhib wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin timam yusufan echita kyariga bahatta shikar kurman nikumegen ulaniko minika echen as qala fi tintimanna me king he quran timam mihim bunyas astu bappa fulu timam gawa gabulen quran mihiri waha kaimiyun aturada fa huri gekkama kirtu qur'an Allah subhanahu wa bayan kurawaf miban waja'u ala qamisihi bidamin kadhib dogulen ungulaga Allah subhanahu me ayatu ga mengal dogulen ikade faanuge gamis koluga ungulaga ebamiyungai mi suratu ga Allah subhanahu wa taala tin tanegga tin qami hegge waha ka bayan kurawaf furdama qami hissaki ikade faanu tuppliruga bebe menna ko minikun iruga mi ayatu ga dhikur kore faame wa qamis अनेक कमी है कि एकले गिफानु गांडुवर कोलुगा मणिकों अजीज गे अमिकंबलों एकले गिफाना खुशेलिगे वगुतुगा एकले गिफान सलाम इवान दुए वडा गेन्नेविरुगा वीदि गिंदी गमिस एवस दूसु गिफानो गमी है तिमवना कमी है कि एकले गिफानु गे अखुंगे अतुगा बप्पा फुलो क्यारे एकले गिफानु मिसुरुगे वेरिकमुगा होरे बप्पा फुलं ए दरिकनुन दुनियेगा होरिकमुगे कशोर खबर देवु मट्टका फोनुई गमिस कोल हम तीन कमी है गवा का अल्लाह सुब्हानहु व तआला मिसुर तो का जिक्र कुरा कम में कस एबामी हम आई वजाओ अला कमीसिही बिदमिन कदिब दोगु लेंग उगुला के गमी होगा यूसुफ अलैहि सलाम के गमिस कोलो गेने वुनी रीच बादागे याकूब अलैहि सलाम की नबी बेकने मप्पा फ्लो रंगल एंगोडा गन्नवा मियोती वरुगद मकरेक हदा ಕೊಂತನೆಗ್ಗತೋ ಕೊಮ್ಮಿನಿಕ ಜನವಾರೆತ್ತೋ ಎಹಾ ಕುಳದಾನೆ ತುತು ಕುಜ್ಜೆಗೆ ಗಮಿಸ್ ಬಾನಾಗಿನ್ ವಕಿನ್ ಕಾಲಾರನಕ್ಕಾಯ ಗಮೀಹ ಲೇ ಎಳೇನ ಗೊತ ಗಮಿ ಹುಗೆಮ್ಮೆ ತಂಕೊಳ ಬೆಸ್ ನುವೀದಿ ಎ ದರಿಫುಳು ವಕಿನ್ ಕಾಲಾಗಿನ್ ದಾ ಯಾಕೂಬ್ ಅಲೈಹಿಸ್ಸಲಾಂ ಎಂಗಿ ವಟಾ ಗನ್ನವ ಕಮುಗೆ ಹಾಲತು ಕೀತೋ ಕುರಾನ್ ತಿಬೆ ಫುಳು ವಿಸ್ನವ ಎಂಗತೋ
duruhile bayaku as dariyakan aniya kuffa dariyaku marafunu wagan nagafa diyama ala weenavur bodu weeneddetto gaattima genno timage ufan darin diha darin ekalege fanuge darikalun gengus ehedi goten hada faas dogu dawwa ekko makara hid duwadakkani baffayge adi nabi bekalege kiha weenen alanatu anako angol dennevi yusuf alayhi salam ki eruge emme riti insan ekelege fana riti kamuge debe ko lebbe libigemme ema komme gotegge wes baffayge hita lobi iturwane darige ufeddewmuga khalu kurumuga hunna itur riti kammes mi huriha kamakawga bappa flenge wada gan evidalwani qala bal sawwalat lakum anfusukum amra tamamihum amillem molu rewume rawa genne tiwani assa fasabrun jamil tuma kalifana oti riweti gotuga kettirum allahul musta'an ala ma tasifun tabamin tisifa qura kan takamid allah subhanahu wa ta'ala man kalifana wage rodi gannawan lubita khunne ihsabum bas ekalege fana enge wada gannawa mege makara hilenga bekka ekamo kito qur'an ekamo ballawa ekalege fana ketteri kan eduhum feshge wagudum feshgem bes e darinna gulun kandali ki vesnun e darinna adula ecche gowa heddevi ki vesnun ekalege fana shakwa hushalum gendevi allah subhanahu wa ta'ala ge haddota ketteri kamuge emme furihama misal yaqub alayhi salam dakkawa fan ehmem allah subhanahu wa ta'ala ekalege fana ge mi ketteri kamuge مثال جسوا فمبني اكلك فانو ودالو من دي انما اشكو بثي وحزني الى الله ونكون دني غوتا تمن كلك فانو غوريها شكوا ان وتي الله سبحانه وتعالى حدث همي ما اقول من ما كما اقول كوري ريست النوالي مواقفس اقول من ما كما عائشه رضي الله عنها اكمنا ين عمل نفس فلان اكمنا بريه ويغم واكم بيان قد دبي فد حجه النك ifkuge hadisaga emme fahun ekamana vidalwi yusuf ge faanuge bappa fulu vidalwi fadan vidalwu nongote timan kamana kannete wahaka feturigen die waru tibe funna siratun engi wada gannawa rukud rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya goten nimman dati fulu wada gennevi e hadisaga goten nimman dati wada gennevi hadisaga masdus dia egotuga ekade fano kurin behette gaakama ogaterikama kulunu maduwe uniye fawatan ekamana feni wadagene hame ekani halu kinetto sawalebum fiyawa ituru kame ekade fano ga farappulo kunne wahiye bawe nulebbe allah subhanahu wa taala ewogutu madina ga tibi muslimun imtihanu kurwa fa mewani wa rabbudo imtihanu ko kuriga errega darusgas mewa ka dannu afwan hame ekani allah subhanahu wa taala ifkuge hadisan imtihanu kurvi eduwe soruga tibi munafiqunna adi tibbe sahabin ekanyenno ege fahun duniyen aha bayakos ege terega fituna veriwegen ebade miharus aisha radhiyallahu anha ge hadisaga ekamanaya tumat ko kirit qur'ana kufur wa munda ekamako iman kama dawa qura bay mazhab ta duniyega ebatibi kirit qur'ana kufur wa yaqul midannawi allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'anu ga sarih ibaratun nur suratu ga ekamana bariya wegam wa kam wani bayan qurwa efoga kanta midima wa gotaki tebe fon adossawa fon datur werin takengas ebami hum fennegu mattaka baldi wattalu maffoga mi fenigen di zuwan lobi tuttu pudakujja ebami hum ufalon goten e allah subhanahu wa taala ayangoni qala ya bushra hada ghulam e hori ufawari kamega bodukama e mihiri lobi kujjeke wa asarruhu bidah wallahu alimun bima ya'malun ebami hum ufalun emihun libunu bodu mudagane gotuga ebami hum dushi e zamanaki insanu wikkamunda doswarekam avati emihun komes agel libene kamuga dekige ekam allah subhanahu wa ta'ala quran kige to mitanu sallallahu alimun bima ya'malun ebami hum e qura kanta komme kamek kurus allah denodigem em rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya khas ko am gon emha mu'min to kun allah subhanahu wa ta'ala mi suratu ka mi angoni mi huriha kankamen hingamon dairu timang ila subhanahu wa ta'ala molad denodigem wame e ikalega fana me duga timang ilahu kan hingawane goy
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eveni wogutuge hiddete wogutuga gon hunnane mige bay waqata dannawaf yasuruge faanuge a ilaya medu kanta hingade go ammaruge faana adi ammaruge faanuge makamana yasuruge faanuge mi a ilaya medu kanta hingamun diye go aniya libumun diye sahabi bekanunge halukulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dekiwadagen eruga lobet akhunne duniyem ev kelega faana feniwadagen gannawan ottana badafikam avvanama mi islami hidayataki uviginda nech islami hidayatu feturiginne nudan ekamaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurvani kelega faanu ge lofulu kurimatiga fennannen nasrege wa sababus fennannen nasrege wa ka bayan kurvani mi surata bawala bawag ebefuna ingota gannawan khandawge dugo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dekiwada genne tibefuna adwasawan siratu gowes khandawge teregawa bodu hile sahabi bekalunna ehila falay nulibun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agarihuga dannawan khandawge wogutaki ei norakka tere woguta undugu wogute ebekalun haahunu kamuga Madina ge terega fudewaraka kana maduwe miistakun nulaku balihaluga tibba hilage bin kaduvwagen ebajihe khandakunno khandaguge boduminaki kobat fulaminuga baru duweliga anna ahakan eti duweliga as ane farata nere wara walgonduge tere vette as ambura walgondu nere waruge fumminuga e walgondu konnammi jeheni Madina makkaya dimawa falin fudewarka digu sarahadde ebekalon konne mi zamanuge mi daggandu taka hamaku taka ache beenun koggenne nu ebekalonge korade takun udeli takun e konnevi dosare kurma wondenne fadam bandu ha hunu komuge dosare khud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himni wada gannani ebekalonge terega ehmegen e khandawge wagutuga khandaw konmo wagutuga sahabi ebekala kodagen ebekalege bandufulu kashf kurabba ekalege fana dekke weeru ebekalege bandufuluga hilagande beerum bandefa eteren kaana ecche netigen beerum hilagande badefa kolam hunnew mattaka insana beenum wane burakashi kolab behettu mattaka kummeswarege suwata kummeswarege ka ecche eteren laan ecche netigen beeruga banduga hila bannawage kashf kurabba dakwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ariga dana timamme mihaluga to emi masaki kurabambi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuge bandufulu kashf kurabba dekki ekalege faanuge bandufuluga degadu hila bannawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu amali gotum masaki kurum gendevi ehem ekalege faanu e hadis kurabani timan kalege faanu esmivani mihalu koluge ehem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya behe gotum asfe Aisha radhiyallahu anha garihu Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kurabiti abam tere demi hakan undugu awar timan kalege faanu undugu wane undugu lugaves bandufa we wada genno mugaves itura bandufa wada gannawane ehem mikur ihsas ekalege faanu ihsas ki itur ihsas ekalege faanu ge barfula kiwis gadafada bare mihatana ekalege faanu ge haya puluga ekalege faana kurimatli evvis mihaki emiyaku badikashwegen nudami henno komme miyakus kurimatlumun ekalege faana kurimatlumun badikashwegen gosfawani em Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabi bekalunna falanu lewunu hila faladu ekalege faanu ariuga denne ekalege faanu wala faba wadagen koradin jissevi ebugutuga hilage ebba falagen diuma ko ayyen aragen dia e aliganda ko ekalege faana dakkale wuni shamukara ge dorashita ekalege faana takbiru idan Allahu akbar timan kalege faana dakkale vijje shamukara ge dorashita etage toludonita timan kalege faana devve vene dekale faana fenwada genne iraq kara anifar yamanu kara ekale faana bayan korwani mitantan timan kalege faana milku korwegen dane nota fataha korwegen dane henduga munafiqun ebogutuga munafiqun bonamondia badashe muhammadu kantan horigo timamme banduha hunuga halakoni kan echin hoti ki nune miulani aduvum wasadagen timamme na kurimatla annati furana salamen nukorwegen miharu se dakkani sham karaya iraq karaya yaman karati manna menna fataha wane kamuge huwafene
بلوا أما النبي صلى الله عليه وسلم ekale gafanu ge sahabi bekanu ekale gafanu duniya du kurvita kuda dos kolegge terega e tantam fataha kurwa ebe kalun etantanuge tarudalitaka hawalu wedagen mema Allah subhanahu wa ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam me bayan kurvani kurimatiga sababu takabbala fiya ne kamyabaka nasurtaki ehnamas hivwaru devvamun thabit kan devvamun egendan ebami hun kuda kuda agaka yusuf gafana wikkala mihiri ibra libigannam tibi mihunna ibra ballawa kombe kal rasul sallallahu alaihi wasallam arihuga dennu qobato emme karama teri bekalaki emme ma nasli gotum bes emme ma adi ebekalegi oga terikama maaf kurevun emme bodu bekalaki qobahi e muhammad sallallahu alaihi wasallam fiyawa ekale fano widalo yusuf gefana yusuf ay nabiyullah Allah subhanahu wa ta'ala nabiyya ibn nabiyullah ekale gefana ki Allah subhanahu wa ta'ala nabiyye darikaleke ibn nabiyullah bappa fula kiwis nabi bekalege darikalun ibn nabiyullah adik kafa fula kiwis nabi bekalege darikalun nabi bekale besme adik muni kafa fula kiwis nabi ke ibrahim alayhi salam den ishaq alayhi salam den yaqub alayhi salam den yusuf alayhi salam ibrahim gafanoge darifas kolon silsila kon medukendo men neti wadagen nebi yusuf alayhi salam emme karamateri emme ma bekare ko to rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabi bekaruna hadis kurb ekama kuballawa ekale gafana medu kantadima waga gengos walakan illa lewon aslaki awahar wadagatu aslaki marwegen diu ehmegen ebe kanon ebe swahake nudekki ehmegen maruge hujjate gotuga akhun ekele fano gamis koluga leon gulan gendi ehmegen bamen boni minika wage kei maqsadaki ebamen gatun sida qatul konnula ekele fano awahara kollu ehmegen midiya digu tarihuga saali saharuge muddata ebame ekele fanoge wahaka nudekki hamekeni bappam fluge kirit korevumang ebame faadu kiyamundi den emme dariyegge ti hitamaga tiwara kirit nukoravwashe egota bunamundi ebame dekunu gotuga ekele faanu awhare weda gemfi eme ei hadaki efu warun negevij ufaveri kame ekama ko lobbe takhunne warun neguni kinetto alegge gotuga vikkale uni emme karama etteri nabiya darikoluga emme mai nabiya aleggi gotuga badaluwegenne midiyei ballawashe yaqub gafanoge darikalunne yaqub gafanaki ishaq gafanuge darikalunne ishaq gafanaki ibrahim gafanuge darikalunne e darikalun munikafa darikalun vikkalewegenne di aleggi gotuga washarawhu bi thamanin bakhsin darahima ma'dud dade madu gunale be fada dirham kolaka vikkale wa kanu fihi min az-zahidin ekamako e vikkana ebami hutibi waran hingama jelani komekas Allah subhanahu wa ta'ala minbaru korvi gotaki ekale gafanu misruge azizge gandu waraddanage minbaru korvi misruge azizge ambika balun ekale gafanu ballawagi ebami hum dariyege gotuga balam fish وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث إكلي فانا هو في تعبير كرم علم تمن الله وقلنا دفين والله غالب على أمره الله سبحانه وتعالى إله كرم بينه بودي قلنا وكنتو قمتش بارو لبي ودي كم وانا مئات كميان غنمي فهم أنن هو كتكن أقوم من الدفا خبر ولكن أكثر الناس لا يعلمون إحنا مسجينا ميهم إكم ندني أقول من دنم في مئات الليجا دنيا حياته كم جمتشبس بار لبودي كم وفراتك الله سبحانه وتعالى مهار إكله غفانو عليكي غوتوغا إكما كويس وده وده غنمني مصروغه رس غندوروغه تيريش رس غندوروغه تيريش إكله غفانو وده وده غنمن إن سلوبه تأخذني ميوس أدي إكله غفانا لبونو ಕಾಮಿಯಾಬಿಗೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಮೀ ಎವ್ವರ ಏಗ ಫಹತುಗ ಒಯ್
adi hiddati kamegge feshu ekadege faana ras gandoruge tere wade wada gennewu tebe funna ege wada gan adi mege tere gawe ege fahun liben oi nasrege sababu es ekadege faano jalab wade wada gannawan juhun ade janu salamen be raskamuge khandanuge tere wada gatumuge magekkamuga miwugutu ekadege faano gandoruge tere wade wada gannawan libum wes himenigende iradu korwe agolmen meha hisabun gandoru terege hadisaya adi ekade faano jaluga wada gennoma mi wahaka gamacha alwala anna haftaga budadoge re ishana ma dafo agolmen wahaka dakkalan duaka Allah subhanahu wa ta'ala agolmenni mifada wahaka takun ibra libgan Allah subhanahu wa ta'ala meduga agolmen yakin kon ina subhanahu wa ta'ala yang agolmen wakil kura baikam ga levun ade ila subhanahu wa ta'ala hadutun kamyaba nasran ede masakke kura baikam ga levun ikamyabe ila subhanahu wa ta'ala gumenna minbar qurbash wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.